kɔn diaal biba. Malɛ nɛy ti naath, malɛ Junubin diaal kɔn la wee ŋä gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ram mi liŋ kɛ thoŋ nath ba bɛ raar tämɛ gua̱a̱th duŋ ti tämɛ kɔ bɛ yɛ nöŋ lari. Yɛn nɛy ti kɔn la liŋ kä Nuer.tv luaŋä kɔ bia kɛ cia kɛ nɛ contact information ti go̱rɛ wä ba kam kɔn kɛ kui̱ dhɔaran. Rɛy dhori kɔn da̱ŋ rɛw ti kɔn te rɛy ko̱r ɛn täämɛ tin jɔc wä te rɛy ko̱r. Ɛŋot kan wä rɛy lär ɛn amɔ ta̱a̱ kɛ lär mi breaking news mi lar ɛ kɔn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ palä kä ji̱ ciëën bä ɛn wä jɛn. Ci nɛy ti kɔn in cɔal kɛ gat jiök ki̱i̱r, gat jiök ki̱i̱r thok duëël nɛn ti kɔn in cɔal kɛ cieŋ yual ken. Cikɛ tekɛ ko̱r kä dhɔr mi cɔal kɛ Lidit, cɔal ɛ Lidit. So Lidit payam cɛ tekɛ ko̱r kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit cikɛ jiɛ rɛɛth. Ca na wä yuan mac a kɛn kä min kä Lidit payam pal na kä ji̱ dhɔaran kä jiök a gat yual ken ɣöö biba Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ gaŋ a gat. Mun ni ɣöö gat ja̱a̱n ti kɔn ci jiɛɛn tin guɛy kɛ jɛ kɛn ni mun na ni mun diɛn kä kuay lɛ wä cieŋ a jiɛk a kɛn kä ci kuääriɛn la ka moc kɛ dey. Kä moc kɛ mac jɛn cɛ luny nhial. Cikɛ jiɛɛn wä run ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ ja̱l kɛ ciökiɛn. Pal na kɛ gaat manä kɔn kä cuɔ̱ŋ na kɛɛl kɛ wi̱i̱ yual kiɛn bumɛ. Mun ni ɣöö Lidit payam jɛn ca yuan mac mi nan kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɔ kä ca lar bä ɣöö kɛn luɔ̱c kɛn kɛ jɔw ci wä ni kɛn kɛ wä nhiam. Cikɛ jiɛɛn ni gua̱a̱ny tekɛ thi̱n rɛw luɔ̱c kɛn kɛ jɔw. Nyakɛ kɛ luc a wä gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat kɔn. Tɛ luɔ̱c mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö gaat tin kɔn in ca tëkdiɛn ca jɛ thöp ɛ kɛn kɛ kui̱ ciɛ manikiɛn. Kɛ ɣöö ba gaat ba kä gaŋ jiɔ yɛ wä bi Kuoth cɛ kɛɛl kɛ yɛ gaat maar diaal kɔn te waŋ ko̱r ɛn täämɛ. Bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ kɛ kä bɛ kä gaŋ kä yuanɛ kɔn iti nan diaal yuanɛ gaat kɔn kä thiecni ji̱ ciëndan. Dhɔran kɛ wee jɛn banɛ jɛ ŋa̱c wä wä kɛ di. An palä mi di̱t ni jɛn ja kɛɛl kɛ gaat wee yual ken wee jiök ki̱i̱r la wee in di̱t in ci min ci Jinub Sudan ji̱th ali ɛ gɔaa cɛ ji̱th ali ɛ gɔaa. Wee in bumä kun ɛ feel proud kɛ jɛ kɔn iti kɔn in cɔal kɛ gaat Nuɔri kun ɛ feel proud kɛ jiök ki̱i̱r. Ala wee duany gɛ kä gaat duany gaat nya di̱t yet. Bi Kuoth mal te kɛɛl ɛ yɛ. Mi luni ɣöö jɛn ɛ jɛn an gɔrɛ ba lar kɔn la breaking news ɛn nɔmɔ. Lär tin kɔn ɛ bä nööŋ jɔw kɛ nyin rɛy lɔɔkä ɛ ta̱a̱ nan ɛ tëë kɛ mɔr ɛ leni. Yɛn gaat lɔɔkä ti kɔn ɛ te rɛy lɔɔkä liɛŋ ɛ ŋa̱ gɔaa. Ala ɣöö jɛn mɔr ɛ leni bi nan ɛ bek ɛ kɛ tɛk kɛ wut kɛl mi la wut mɔr ɛ leni mi ci ŋä yɔat telephone. Cɛ ŋä yɔat telephone ɛ kä Greater Pibor wut kɛl ɛmɔ ram kɛl mi ci min latkɛ ɛ nɛy tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ cɛ yɛ nhɔk. A jɛ ram kɛl mi la käm kɔn malumat tin gɔw tin kɔn lat kärɔ̱diɛn, but ba mention gua̱a̱th yɔt ɛŋa kä thi̱n because bia kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö Jinub Sudan cikɛ ji̱kɛ diaal ni lɛ kui̱ wurɛ mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Cɛ ciötdɛ ca bi mention, but ba lar kɔn Greater Pibor te kɔn kɛ naath rɛydɛ ti la gaat mɔr leni. Tɛkɛ wut mɔr leni mi ci ŋä yɔat telephone kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱dɛ dan cɛ yɔ̱a̱n kä diaal. But jiɛ ŋä ta̱a̱ kä offline. Kɛ gua̱a̱th mi duŋ ti̱i̱d mi cä ben lɛp. Ala ɣöö jɛn ca bɛ jɛ cɛ ŋä duay telephone kä ca cuat jɔw. Cɛ ŋä jiök ɣöö jɛn ba ji̱ la̱r jal nanɛ jäl kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ kɛɛl kɛ mɔr leni ti la gaat youth. Tɛkɛ dho̱r da̱ŋ rɛw ti ca mention ɛn ɣöö jɛn bi mɔr leni bi ɣɔw kɛ. Ɛ lär ɛmɛ wek kä gaat da̱ŋ rum jök, especially jaat da̱ŋ. Gaat cieŋ jaat ti kɔn ti dhɔr mi cɔal kɛ Patuɛɛt. Patuɛɛt kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Patɛɛt. Patɛɛt kɛ Patuɛɛt. A wee ni dhɔr mi cɔal kɛ Payay. Yɛn nɛy ti ti ta̱yɛ cuŋä. A la tuŋ nan in bee kɛ gaat tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ ɣɔ̱ɔ̱k tin go̱r kɛn ɣɔ̱k kɛ kɛn. A la dee yɛn bo̱r. Nɛy ti kɔn kua la baap kɛ rɔɔdiɛn kɛɛl kä go̱r kɛ kɛ ba kɛ bɛ luäk kɛ ko̱r. Bikɛ ben kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ cɛ lar ŋä bä kɛ nɔ. Ala ɣöö tuŋ ɛmɔ bɛ jɛy ni Patuɛɛt kɛ Patɛɛt kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Payay. Ɛ wee ni kä Pieri Gatluak. Kɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɔ jɛn jal bi jal kɛ kɛn ji̱ ɣɔ̱ɔ̱k diaal in ca bam ni ti la nyieeny kɛ yɛn i̱ wän yɛn gaat cieŋ jaak. Liɛŋɛ nɛ ma gɔaa kä a wä ji̱i̱dun ɛ ɣöö nhiam cieŋ mɔ ɛ jɛ kɛ naath ɛ kuɛ tɛm niɛn täämɛ te rɔy thokdan nɛ. Derɛ go̱r bä ɣöö derɛ niɛn thok cieŋ kɛ ɣöö kɛn ca lar cikɛ ka̱c raar i̱ pan. Mi luni ɣöö ŋäc yɛn ɛ gɔaa distance kamä nɔmɔ kɛ yɛ kɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ mɔr ɛ leni. Cikɛ ka̱c raar pan ɛ jɛ, sorry. Kuɛ ŋä lɛ yɔ̱t kä cɛ yɔ̱t pan. Kä kɔn, but kun ilɛ rɔy ɛ walɛ. Cɛ wee kac kɛ raar pan ɛ jɛ kä dup tin kɔn ɛ bi ja̱l kɛ kɛ cɛ lar ɛn ɛ ɣöö ca bial. Ca kä ɣöö cieŋ jaak. Kä wäni kɛn wa luɔr ɣɔk ɛ kɛn. Ɛ kɛn wa luɔr ɣɔk ɛ kɛn. So bia te ji̱n ɛ yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ youth Uror County. Mäni nɛy tin kɔn ti nhiam cieŋ kɛ gaat nöŋ kɛ gaat rɛy. Mi tɛkɛ gua̱a̱th mi dee yɛn gaat luäŋ kɛ mi derɛ kä puɔt ti rɛn ɛmɛ tämɛ cɛ kɔ pay ɛmɛ laar ɛn yɔ̱ŋ. Ca ŋä jiö cieŋ ɛ cu yɛ cɔl i̱ yɔ̱ŋ. Ɛ göö ɛ cɔal i̱ Ŋundɛŋ. Ala ɣöö jɛn ɛ jɛn ɛ laar ɛ puc ɛ ɣöö jɛn i̱ bia yi̱n ɛn thɔaar ɛ jɔ̱cni. Mi luni ɣöö bi raan ɛ wä wɛɛth nhiam dee jiäkni dɛŋ di̱t kä bɛ wä jiäkni jɔk dee dɛŋ di̱t. Mi luni ɣöö ɛn tämɛ jɛn nööŋɛ gaat kui̱ ŋui̱ yɛn ɛ ciek ɣöö jɛn pa̱nykiɛn bikɛ bä luaar thi̱n. Wä yɛ gaat nhiam cieŋ kööm mut ɛmɛ ɛ mut mi cɛ rɛydɛ cɛ liɔm. Ɛ lär mi wëë kä gaat jaak da̱ŋ nɔmɔ nhiam cieŋ kä Patɛɛt kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ kɛnɛ Payay ɛ wëë ni kä Pieri. Gua̱th diaal ɛ tɔ̱ tin kɔn la nhiam cieŋ. Lar yɛn diaal lär ɣöö jɛn tuŋä wa bi ben. Bi tuŋä rɛw dee bɛ ben inɛnɛ kɛ wal gak. Tuŋä rɛw dee min tekɛ dee i̱ ca̱r kɛɛliw ala gaat, ala dee i̱ ca̱r duŋ Mɔrleni kɛnɛ nɛy tiɛ kɔn tiɛ jiɛc kä Köpɛ. Dee i̱ ca̱r duŋ Mɔrleni kɛnɛ nɛy tiɛ kɔn tiɛ jiɛc kä Köpɛ bä kɛ nɛ kɛ däär a wa kɛn ba jay ni wal gak payam ɛ kɛn. Jäl kɛ kɛɛl kɛ kuëth Nyalɛw bi li̱ew. Ca kä rep a wa kɛn ni ca kä rep kɛ gaat ti kɔn in cɔal kɛ gaat Tui̱ni kɛnɛ Nyarwɛŋ. Tɛkɛ gaat Tui̱ni kɛnɛ Nyarwɛŋ ti a jäl kɛ kɛ kɛɛl na. Bikɛ jal kɛɛl la deni ca kä ruu la deni kɛ kɛn i̱ ti kɔn in jäl ba lun ni wal gak ɛ kɛn. Ba lun ni wal gak ɛ kɛn. So ɛn nɔmɔ jɛn jal na ni jäl kɛ kɛ. Cuarɛ jɛ jak kɛ wä jɛn bia cuɔt piny ɛn ɛmɛ. Thilɛ mi cɔal i̱ wä kuɔm kɛ waŋ nath kɛ jɛ. Lar ni yɛ thotdɛ kɛ liw yɛ lɔw. Ɛ ɣöö wi̱cdun a te ji̱nä. Dee ni tin cɔal it kɛ dee ni tin kɔn tekɛ Greater Pibor ti la cɔal kɛ gaat Mɔrleni. Tin jäl kɛɛl kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ala nɛ dhol mi cɔal kɛ Gol Boyoi. Tin ca rɔ bɛ mat kɛ ni di jɛ naŋ 57 tɛ kɔn ɛ jɛ kä Köpɛ ala nɛ gat Nyalɛw plus gaat Tui̱ni. Bäkɛ kɛ dɛr ba jɛ ni wal gak kɛn wa kɛn nööŋ kɛ kuäärɛ kɛn. Mun ni wä bikɛ ben ni di kɔn ba ba sign kä wal gak. According to the report ca lat ran nan moc kɔn kɛ news. Ciɛ lar jɛ jɔw mɔ. So lar jɛ yɛn jɔw mi ciɛ kɛ wä nɔ kɛn dup daŋ rɛw di kɔn ca lat na ma wä bi ben kɛ kɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ wëë dhɔr mi cɔal kɛ Patɛɛdɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ wëë dhɔr mi cɔal kɛ Payayɛ, ɛ wä kä Pieri, ɛ wëë dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä, min te kam Pajuɔt. Min cä ciötdɛ kɔn mɛn cɛ mɛn an kɛ nhiam. Ti ti kɛ tuŋ di kɔn cɔal kɛ tuŋ caap, ɛ wa kɛn mi ben ɛ kɛ kä wa go̱r ɛ wä kɛ kɛn. Ca kɛ jiɔt bia wä kɛ no̱o̱ŋ ro̱l ciɛn jɛ a da̱k. Ruac ɛmɔ jɛn an dee go̱r dee lar yɛ kɛ kui̱ information ɛn ɛmɔ. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ duɔl mi ca duɔl ɛ wur mi cɔal kɛ Gatkeek Tuɔl Ciɛk, kɛnɛ nɛɛkɛ. Wur mi cɔal kɛ Mabor Dhɔl kɛnɛ Gatkeek Tuɔl Ciɛk cikɛ tekɛ meeting mi di̱i̱t pan. Meeting ɛmɔ ca duɔl ɛ kɛn ca rɔ cɔl kɛn diaal cikɛ duɔl. Ni kä ga̱a̱rä tin kɔn ɛ kulɛ tekɛ dho̱l inan i̱ cɔal kɛ Piɛn yɛ kua cɔl i̱ Jirki ciɛ Patot cɔal ɛ Patot. Patot ɛ ram kɛɛl kɛ mi ci duɔl cikɛ duɔl kɛɛl kɛ ga̱a̱rä kɛ Gatkeek Tuɔl Ciɛk kɛ Mabor Dhɔl kɛ dee ni kiɛn diaal. Plus ga̱a̱r lɔɔkä diaal kɔn i̱ ca moc kɛ mec ɛ kɛn. Ni kä luaath ni tɔɔdɛ ca naŋ ɛ kɛn kä ga̱a̱r ciɛn da̱k luaath ni tɔɔdɛ kɔn i̱ ca naŋ ɛ kɛn kä ciɛ Nyarkuac kual cɔl i̱ ciɛn Yɔl. So cikɛ duɔl duɔl ɛ ca duɔl ɛ Mabor ci Mabor ɛ lar ɛ ɣöö nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Gabal kɛn nɛy ti cɔal kɛ ciɛ Nyabiɛl lɔcdiɛn lethɛ. Ba kɔn na̱a̱k kɛn. Kɔn gua̱a̱th nan in bi gɔaa ɛn tämɛ la ɣöö banɛ wä nyuur thi̱n ɛ banɛ wä ro̱l ciɛn da̱k. Kɛ ɣöö ciɛn da̱k ŋuan nɛy ti ŋuan te kɛɛl kɛ kɔn. Banɛ wä ro̱l ciɛn da̱k la ɣöö kɔn banɛ jiɛn kä wa̱a̱t banɛ wä kä yuay. Mun ni ɣöö riet inan ca lar ɛ wur mi cɔal kɛ Gatkeek Tuɔl Ciɛk kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Patot ca lar ɛ kɛnɛ ɣöö ci kɔn ɛ bɛ ba̱ny piny ɛn wa̱a̱t. Ciɛ canɛ rɔ bi woc gua̱a̱th nan te kɔn thi̱n. Ɛ banɛ wä ro̱l ciɛn da̱k. Mun ni ɣöö ciɛ Nyabiɛl tin kɔn guiy ciɛ leth lɔcdiɛn kɛnɛ gaat gan bal in kɔn kɔn bi thiäŋ ni ɣöö banɛ kɛ liep gua̱a̱th ɛmɛ. Ku lɛr ɛmɛ kuɛl ɛ wä kä Lɔw Nueer community. Ce̱tkɛ mɛ ca lar yɛ pan ɛ ɣöö min ɛn ɛ tuɔɔr i̱ dhɔaaran jiɛth ɛ lɔc tha̱a̱ŋ nath kɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔn ka̱n rɛydiɛn la ŋa̱l ɛ guɛl kɛ gaat ja̱a̱n ti tɔt ti dɔ̱ŋ di ba wä nä. I̱ run bi ciɛ manɛ kɛl ɣöö wi̱i̱ di nɛy lɔc ɛ la wä ruɔ̱t thi̱n kɔn nyan dɔ̱ŋ di kɔn nhɔk nɛy ɛ ɣöö jɛn. Dee gaat lɔɔkä dee kɛ cieŋ free. Dee nɛy lɔc ɛ la wä ruɔ̱t thi̱n kɔn mi ci nɛy ɛ wä jiɛk wä tɛk kɛ ɣa̱c di̱t ni ci ben ti la gaat buɔɔr. Ti la gaat buɔɔr ɛ ci ma gaat ja̱a̱n i̱ ro̱o̱l diaal bä mi tɛk kɛ gaat buɔɔr tɔt te rɛydiɛn ɛ kɛl kɛɛl kɔn te kä wa̱t dee lɔcdɛ tɛth. Lär ɛmɛ kuɛl ɛ wä kä nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ciɛ da̱k rum jiök ɛ yɛ lar ɛn ɛmɛ ciëndä. Ciɛ ŋuan ni ga̱a̱nkä ɛ yɛ lar ɛn ɛmɛ. Wur mi cal kɛ Mabor Dhɔl mi wɛ lia̱a̱ wɛ jɛ wä jɛ puɔ̱nydɛ kɛnɛ ciɛ Nyarkuac kɛ ti kɔn i̱ ca ti cɛ mɛ. I̱ go̱o̱rɛ jɛ bɛ wä nyuur kɛɛl kɛ gat köör gat luaak kɛ ɣöö ba gaat ciɛn da̱k ti kɔn i̱ nyuur amɛ kɛ nyuur ɛ ba kulɛ näk kɛ duŋni guɛy jɛ gɔaa mi ciek kɛ ɣöö nä. Yɛn mi ca bam ni ciɛn da̱k diaal kɔn i̱ ci raan cɛ nyuur kɛ nyuurɛ. Gua̱n an in tɛth thi̱n gaŋä ni gaatku go̱o̱r nɛ bi kaadu biɛ pur cuarɛ mi naŋ kɛ wur mi cɔal kɛ Mabor Dhɔl cuarɛ yɛ nhɔk rɔɔdun. Kɛ ɣöö tämɛ kä nɛy ti wee thuk kɛ yɛn. Lät ɛ jiɛn ɛmɔ kɛ go̱o̱rɛ jɛ bɛ yɛ wä thuk ɛ jiɛn kuɛ kac la kac yɔ tekɛ wä ciɛn da̱k i̱ ŋuan ni nɛy ti kɔn te kui̱ kumɛ ciɛn da̱k thilɛ nɛy ti ŋuan ni thilɛ nɛy ti te kui̱ kumɛ thi̱n. Thilɛ nɛy ti ŋuan te kui̱ kumɛ thi̱n kɛn nyuur kɛ ciëndiɛn. Ma te lɔc ciɛn da̱k ɔ ma ŋäc kɛn ɔ ma te lɔc lɔɔkä diaal ɔ jakä ciɛn da̱k ciɛn da̱k bä riwdiɛn diaal ŋuan ni kɛn cikɛ te cäŋ nɛy diaal ɔ kɔn te cäŋ kɛ kɛn tua̱k tua̱k ni te kɔn ni ca rɔ lat ɛ jiäk kɛn wal mec. Te ci gat ko̱r gat luaak kä lɔ la kudɛ. Thilɛ ŋuɛt mi la ŋuɛt mi ŋuɛt ni diaal tekɛ ki̱i̱r kɛ kɛn kulɛ ben kɛɛl kɛ wur mi cal kɛ kɛn bɛ kɛɛl in tämɛ kɛ wur mi cal kɛ Luk Bayɛ. Mi laarɛ jɛ bi na ɣöö rɛy ciɛn da̱k ɛ göl li̱th kɔ bi lia̱a̱ wä di̱t ciɛn da̱k. Kɔ jɛn cɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn ɛmɛ bëë ɣän tämɛ bɛ na ɣä bɛ kä thuk kuɔ jɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö kɛn ciɛ Nyarkuac kɛ ti kɔn bɛ kɔ kän kɛ ciɛn da̱k. Nɛmɛ ɛ siasɛ. Wur mi cɔal kɛ Mabor mi ca puɔ̱t ɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ ala ɣöö kual ɛ go̱r ɛ ba Bor ba gaŋ ɛ jɛ yɛn ciɛn da̱k cuarɛ yɛ nhök rɔ. Cuarɛ jɛ nhök rɔɔdun kä cuarɛ nɛmɛ yieny wi̱i̱dun ɛ bia ruacdɛ bia jakɔ bɛ pa̱a̱th ɛ ba lar ɛ tɛkɛ ja̱a̱ŋ ti ca ɛ tɛkɛ ciɛn da̱k ti ci wä ja̱a̱ŋ ɛ kac. So nɛmɛ larɛ jɛ yɛ ɛ ɣöö jɛn plan ɛ ca duɔl ɛ kɛn ci Patot kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Gatkeek Tuɔl Ciɛk ci kɛn ɛ lar ɛn ɣöö ci na bi jiɛɛn kä wa̱a̱t. Min ci bi jiɛn kɛ na kä wa̱a̱ däŋ banɛ yi̱ŋ ŋi̱i̱c kɛ kɛn gaat ciɛn tin bee. Pi la tha̱a̱ŋ ciɛn läŋ kiɛn ti kɔn ca rɔ̱diɛn mat kɛ kɛ ciɛn nyɛ biɛl kɛ bee banɛ bi nyieny kɛ kɛ. Pi la gaat ti kɔn cɔal kɛ gaat ɣa̱c ɣöö. Cikɛ ŋuɔ̱ɔ̱ŋ gaat da̱r rɔ la pa tuut kɛnɛ wur mi cɔal kɛ gat kɛ tuut cɛ bat. Kukɛ insist ɛ wä kɛn bikɛ wä ro̱l ciɛn da̱k kä bikɛ wä pua̱t thi̱n. An ci gat ko̱r gat luaak nɔ cɛ tha̱a̱ny ɛ wä jɛn ba ko̱r wä tɛ̈r ɛ ciɛn da̱k. Mi luni ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bi lɔs mi di̱i̱t bɛ wä tuɔɔk irun bi gaat ciɛn da̱k diaal ɛ kɔn ci cuuc wal mec. Kɛ ɣöö ciɛn da̱k kɛ kɛn iri ci cuuc. Ciɛn da̱k cikɛ cuuc, especially caap ciɛn da̱k cikɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn ɛ tɛk kɔn dee ca ruɔ̱ŋ ɛ kumɛ. Ci kumɛ kɛ ruɔ̱ŋ mɛ dan ɛ bäk na gua̱a̱k kulɛ wee put kɛ. Nɛy tɛk kɔn ɛ kän cop kiɛ duay kä kän cop kiɛ nya kiɛ pi bo̱o̱r. Cikɛ lɔ cuuc. Kɛ kɛn ɛ dee liɛŋ yɛn ɛ wä tekɛ history ti jiɛt ca lɔ lat rɛydiɛn kɛ kɛn ciɛn da̱k. Mun ni ɣöö yɛn ciɛn da̱k ti kɔn liŋ yɛn cäŋ piny cieŋ liɛŋ ɛn ama gɔaa. A tin raan ciɛn da̱k mi ciɛ nhɔ ciɛ kɛ mi ca lat a gat ko̱r gat luaak ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɣöö i̱ bi nɛy bi nyieny kɛ gaat lɔ̱ɔ̱kä. A tin jɛn kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl ram mi ciɛ nhɔ ɣöö kɛ ɣöö rɛydun a kɛ nɛy ti ca nhɔ ɣöö puc. Ce̱tkɛ min te ciɛ nyɛ biɛl kɛ naath kä te gaa bal tekɛ kɛ naath mi luni ɣöö cɛ bi lɛ la ɣöö gaa lɛ kɛ ciɛn da̱k kä rɔɔdiɛn lar kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Kɛ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ɛ tɔ̱ tämɛ te jäl kɛ jɛ kɛɛl ri̱wdiɛn diaal a gaat gan bal. Kä gaat gan bal kɛ gaat ciɛ man ni kɔn i̱ cɔal kɛ ciɛ tha̱a̱ŋ ciɛ nyar kuay ti kɔn i̱ ca rɔ mat jɛ. Bi la gaat a köpɛ bä ti te rɛydiɛn. Thilɛ thok duël mi thiec ja̱ŋ ɛ tämɛ. Lakin nɛy ti kɔn i̱ ca rɔ lɛy köök kɛn ba rɔ̱diɛn näk kɛɛl kɛ gaat man ni kɛn ɛ kɛ cuŋ kɛ cuɔ̱ndiɛn. Mi tekɛ kɛ ram mi ci macdɛ la̱th piny kä yɛn ca bial mi lo̱w lia̱a̱. A nyuur kɛ nyuurɛ. Mi tɛk kɛ ram mi ci macdɛ la̱th piny kä yɛn caap diaal, especially yɛn caap ciɛn da̱t wa ba ko̱r wä tɛ̈r rɛydun. A nyuur kɛ nyuurɛ. Ɛn dee yɛ ma liŋ yɛn ɛmɔ tämɛ bee kɛ gat Nyalɛw ɔ. Tha̱a̱ŋdɛ wa bɛ ben inɛ kɛ Pajut. A wa bɛ ben inɛ kɛ Pajut. Pajut ɛ wa tëëkɛ nɛy ti ben thi̱n kä gaat ti̱i̱ni kɛnɛ Nyarwɛŋ. Ti ca tha̱a̱ny kɛnɛ wä kɛnɛ ba ko̱r ba bɛ tɛ̈r rɛy lɔɔkä. Mi ci lɔ wä kunhɔ. Ɛn wä kɛnɛ ba bor gaŋ kɛ wä jɛn gaŋ kɛnɛ bor. Mi ci lɔ wä pa̱t ruëë wä kɛn ni ca kä thuu. Ci lɔ wä pa̱t ruëë wä ca kä nä. Ɛ ja̱a̱ŋ. A ci Kuɔl Manyaŋ win kä wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱, kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Mabo̱o̱thɔl, kɛ wur mi cɔal kɛ Gatkeek Töl Ciɛk. Ɛn ɣöö jɛn i̱ bi naath rɔ bi nä rɛy lɔɔkä ba gaat lɔɔkä kulɛ nä. Bi gaatkiɛn bikɛ tɔ̱t thäri jiɛn. Ciɛ mi ca dhɔrkiɛn ca kä waŋ. Ca rɛ bä bä buɔr piny kɛ kölkiɛn ca rɛl kä dee rɔ buɔr piny kɛ kɛ. Mi ca nhɔk kɛn ɣöö ba lia̱a̱ mɔ ba nööc cäŋ ɛ kɛn. La̱r ni yɛ lär ɣöö yɛ lɔw. Nɛ mɛ cuarɛ jɛ guic ɣöö jɛn i̱ plan mi ciɛk tharɛ. Cuarɛ jɛ nhɔk ɣöö i̱ plan mi ciɛk tharɛ. Lätdɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ cɛ cu nöŋ dee ni kɛ ti kɔn cɛ ji̱ ti te Mabo̱o̱thɔl tɛɛr rɛydiɛn kɛnɛ wur mi cɔal kɛ, kɛnɛ Gatkeek Töl Ciɛk. Kɛ wäl nyääkdiɛn kɛɛl. Ca cu latdä kɛn la ɣöö jɛn bɛ cua plan mi te thi̱n bi naath rɔ bɛ nä rɛy dhɔaarun yɛn ciɛn da̱a̱n tämɛ lia̱a̱ ja kap kɛn ja kap kɛ yɛn. La̱rä jɛ yɛn ruac ɛmɛ kɛ ɣöö yɛn bia te jänä. Bia te jänä kä bia liɛŋ ɛ gɔaa bia ŋa̱c ɛ gɔaa wä mi lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ tämɛ plan ɛmɛ min ga̱a̱r. Bɛ wä thuk wi̱i̱ ciɛn da̱a̱n. Kɛ ɣöö kä gaat kɔn ɛ bi dee mecni kɛ wä jay kɛ gaatkun. Kä gaat ti kɔn ɛ bi a wä tuɔɔr piny ɛ tämɛ dhɔrun ɛ ka̱n cua wal mec. A lar yɛn i̱ gɔaa ɛn tämɛ go̱r kä ba dhɔr wä cua. Kɛ ɣöö mëë ci di̱t diaal cikɛ lo̱c nyuur ci gaat diaal rɔ̱diɛn bar cikɛ wä ki̱i̱r. Ca dhɔr ca lo̱c päl nɛ ci gat ko̱r wä palä kɛ. Gat ko̱r gat luaar riet ɛ cɛ lar na cɛ na jiɔ cuarɛ cieŋ cuarɛ lakin na̱a̱kɛ. Ci gat ko̱r a lar kɛ lätdɛ cɛ kä jiö yɛn ɛ mi wä yɛn kä ma ca biaŋ ŋuɛn mi tekɛ ma jiäkä ba rɔɔdɛ na̱a̱ jɛ. Lakin cuarɛ dhorkiɛn cuarɛ kɛ cuarɛ kä dhor tɔ̱ tämɛ dee lɔw diaal ɔ tɔ̱ thi̱n. Dee lɔw diaal tɔ̱ thi̱n dee na jiɛn bä nɛy ti kɔn ciek ji̱ Akobo West ti kɔn ya dhɔriɛn dee kɛ wä rɛ cieŋ jaak dee kɛ wä tɔ̱ thi̱n. I̱ ruel dee kɛ ben dee kɛn dhɔriɛn dee kɛn ɛ bɛ la̱t. Ciɛ jɛn a jɛn plan kual go̱r tämɛ go̱r kä jɛ wä ba dhɔr nan ci kään wal mɛy mi ka̱n cua̱th ba wä cua̱th. Go̱r kɛ wä ba wä cua̱th ma bo̱thɔl bi nɛy diaal wä pa̱a̱r ciɛ mi cɛ dhɔr dä ciɛ mi cɛ laŋ ken cɛ dä. Min cɛ laŋ ken cɛ dä a jɛn go̱r ɛn tämɛ wä bi nɛy diaal bi wä pa̱a̱r bi gaat lɔk cu jal a pac pac. A jɛn go̱r ɛn ama ma bo̱thɔl tämɛ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ kɛnɛ wäl nyääk. Mi lar kɛnɛ bikɛ wä rɛy ciɛnda. Ciɛ jɛn. So min bä kulɛ kam yɛ yɛn nɛy diaal kɔn ti li̱eŋ kä social media kɛ nyin kiɛn lat kɛ kɛn tɔ. I̱ kɛn i̱ gua̱a̱r yɛn di̱t ni jɛn tekɛ number mi di̱t ti ta ja̱a̱ŋ. Alɔŋ Wuror County, Wuror County ɛ kac. Kɛ kɛn lɔ weu ti ciek kɛ lɔ weu tɛkɛ Wuror rian weu tɛkɛ Akobian weu tɛkɛ Nyiror rian weu kɛn diaal ka thi̱n. Mi nɔni wan puɔ̱nydɛ wan Wuror ɛnan rɛydɛ di̱tdɛ. Mi wä nhiam cieŋ wa nhiam cieŋ mi wen kä Pajut mi wɛ wa gua̱a̱m mi la wä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ la ŋa̱t kä ci ro̱l cie jaamɛ bä a kuɛ tɛm ni kä a kuɛ tɛm ni kä pieri a ben kä ŋa̱t cɛ bi ŋa̱t kä kɛɛliw cɛ bi a ja̱ŋ kɛɛliw. Ba ni niɛŋ gat gat luath tha̱a̱ kɛɛl dan te rɛy dhɔr mi cual kɛ mi te kä pieri. A jɛn kä ruaadɛ mi luni wä mi te kä gat kɛɛl kä ruaadɛ mi ci kac raar thok duël mi ca nɛy diaal bä ba bɛ kac. Lɔw tin diaal a kɔn tɛmɛ te lɔcdiɛn ama te lɔcdiɛn a ŋäc yɛn kɛn yɛn ka din a ŋäc jɛ tɛmɛ te lɔcdun. Lakin lia̱a̱ Kuɔl Manyaŋ ɛmɛ mɔ yɛn ɣän nööŋ rɔɔdun wec gua̱a̱rä bia ku jakɔ bia rɛ bɛ thuthin. Kɛ yio̱w wurɛ mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱r amɛ kämɛ tämɛ rɛydun yɛ Lɔw diaal a ti tin kɔn ti waŋ köör. A wänä käŋ gaatkun kɔn kula tin ca deploy dhɔr mi cɔal kɛ Waat, a wee dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Yuay. Ram mi nɛn a käp yio̱w tämɛ tekɛ ciöt tin te kä ŋa̱t kän la liip yio̱w tin kɔn la kapä after 6 months. Ɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱r kɛnɛ gat ko̱r Gatluak la commissioner kɛ Bol Makuëë. Kɛ naan diɔ̱k. Kä di diaal kɔn a kuɛ tɛn mɛ gat kɛ Tut Cieŋ ni wen ɛ kɛ wur mɛ cɔal ŋa̱t kä mɛ ni ɛn puɔ̱c kuan cam kɛ kɛn jɛn kual a wä ma̱a̱c ni kuän refugees. Ala kuän nɛn a kual ɛ nööŋ ɛ UN ɛ jɛn a kukɛ lɔ wee päp thi̱n. Ɛ ɣöö thilɛ kɛ budget mi ben raar kä kumɛ diɛn ɛnan cikɛ naar. Kɛ ti yuɔ̱ɔ̱k kɛ nikɛ. Kɛ ti yuɔ̱ɔ̱k kɛ nikɛ. Ciɛ jɛn mi ciɛɛrä ku jiɛk ɣöö bia li̱w kɛ salary Riɛk Ga̱a̱c ti cäŋ ni niɛm pua̱nykiɛn ni dhɔr gual kɛ Odiaŋ cɛ yɛ luäŋ ɛmɛ rɔmɛ jɛ. Niɛm pua̱ny mään kɛ kɔn Riɛk tɛkɛ ŋa̱t kä. A kua lar ɣöö tɛkɛ generation. Okay. Tɛkɛ mään ti rɔmɛ tha̱a̱ŋ mään kɛ diaal tha̱a̱ŋkiɛn rɔmɛ rɔ wä jɛ UN ka rɔ kɛmni. Kɛ bɔw ni kiɛn dɔ̱ŋ a bok kɛɛl yɛ bɔw ni da̱a̱r rɔw tɛkɛ tɛrɛn tɔkä dɔ̱ŋ yɛ kɛ luäŋ röm bä tɛ tha̱a̱ŋkiɛn la da̱k gak ni duelkiɛn. Ni ɛ kɛn salary kiɛn kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Mi bia ku nhɔk bia yio̱k gat ko̱r Gatluak. Tin kɔn ɛ käp ɛ bä te tha̱a̱ŋ gan kɛnɛ dup Libya. Gat ko̱r Gatluak tha̱a̱ŋ gan kɛnɛ dup Libya te rɔy thokdanɛ. Pekdiɛn pekdɛ ja dup Libya te mɛ ja jäl kɛ ciök kɛnɛ rɛy duɔ̱p. Ja jäl kɛ ciök kɛnɛ. Mi bia ku nhɔk bia ko̱r ɛ bia tɛr i̱ kɛ ɣöö kɛnɛ bɛ yio̱k kɛ bɛ wä kulɛ käp. Kɛ ɣöö jɛn kualɛ cam ni yɛ kɛ bia ta̱a̱dɛ kä guiy yɛn Lɔw ti kɔn. Bia ta̱a̱dɛ guiy. Kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ thilɛ mɛ ku yɛ benefit thi̱n. Yɛn kärɔɔdun thilɛ mɛ ku yɛ benefit thi̱n bia rɔ kun ɛ kärɔ. Kulɛ ŋuani ɣöö derɛ ca i̱ Bo̱o̱r. Ŋän nyandɛ ɣöö mɛ tämɛ wä dämaar li̱w dup Bo̱o̱r. A wä yɛn nän ɛ Bo̱o̱r. Bo̱o̱r tëë kɔn dee ci ben kɛ wur mi cɔal kɛ Gäräŋ Ateny. Ciek tëë la kɛ Gäräŋ Ateny wal mec. Mëë la wee dɔ̱ŋ kun moc kɛ kun 30 jiɛn ciek kɛ cieŋ ŋa̱t kä. Car yɛn ɛn tämɛ yɛn gaa lɔɔkä. Car yɛn ɛn la wä jɛn nhɔk yɛn ɛ. La yɛn a car tämɛ la wä lɔɔkä la pär ɛ ni̱n kɛ wäär ciɛ mɛ ta̱a̱ ŋän nyandɛ ɣöö. Mëë cu Gäräŋ Ateny kɛnɛ Puɔl Naŋ a la̱t. Cukɛ ben la wä tekɛ dɔaŋ ɛ di̱t ɛnɛnɛ mëë kiɛ di̱t ɛ lar jɛn ɛnɛ yɛ lia̱a̱ ku ŋɔɔk ruɔ̱n ɛmɛ. Ku yɛn remember video mɔ yɛn gaa lɔkä. Cu Gäräŋ Ateny dɔaŋ kun ku rɔ moc kɛ kuän ciek kɛ jiöw 30 jiɛn kɛ ɣöö jɛn bɛ yɛ kulɛ dɔl kɛ jɛ. I̱ cu lɛ duun 1991. Mi ci nɛy diaal cikɛ li̱w thi̱n. Car yɛn ɛ te yɛn gaa lɔkä la ɣöö jɛn bɛ wä lɔcdun ɛ puc ɛ ɣöö yɛn bi bi kään i̱ yɛn cia go̱r ɛ bi wä ni yɛn Bo̱o̱r. Cia go̱r ɛ bia wä ni gaat Bo̱o̱r. Bia rɛ näk kɛ duma bo̱o̱thɔl mi thil salary kɛnɛ gat kɛ Tut Cieŋ mi thil guɔ̱r. Bia rɛ näk kɛ jɛ. Nɛy ti kɔn ba gaa lɔkä ba riɛmdiɛn guɔ̱thni piny ɛ gat kɛ Tut Cieŋ kɛ wä nyääk kɛ ma bo̱o̱thɔl. Ko kɛn duŋ mi la̱t kɛ cam mi ciek mi la̱t kɛ ji̱ IO, ji̱ IO ŋäni cia kɛ nɛn. Cäŋɛ dan ɛ cikɛ wä mäni ɛ tämɛ ca yɔn ɛ mac ɛ ciek wä dak nyinkiɛn. A wa bi Lɔw ca̱r. Ɛŋu la ɣac ɣöö la ti̱emɛ jɛn ɛ ciaŋ kä thilɛ salary ti käbɛ. Ɛŋu la car kɛ jɛn ɛmɔ gaat ti kɔn te kä party IO? Ɛŋu la car kɛ cieŋ ɛ kɛn ɔ kä cia cieŋ car yɛn ti kɔn te kui̱ kuk Thälpä? Ɛŋu mi ci Thälpä ɛ ka̱m yɛ? Thälpä mi yio̱o̱ni yɛ kɛ do̱run. Ŋa̱r ni yɛ ŋa̱r cie mi cɛ yɛ ŋa̱r ŋa̱r tämɛ cäŋ bi raan tëk bɛ bi tëk ala jiɔk. Bɛ yɛ nɛɛni kɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mia̱k kɛ yɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mia̱k kɛ yɛ. Yɛn caap ti kɔn i̱ cɔal kɛ ca bam ni ciek kɛ yɛn dee i̱ bo̱r. Mi la liɛp kɛ ni yɛn tämɛ kɛn. Mi cieŋ kuɛ a ko̱r wä tɛr one day mi wä Kuoth yɛ wä ka̱m nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ cuŋ a ba yɛ joc. Yɛn diaal bia wä yɛ nap kɛ ci ji̱n. Kɛ ja̱a̱ŋ tëë cia näk kä Pajut ba yɛ liɛp, liɛp kɛ yɛ kɛ kɛ. Liɛp kɛ ram, ɛn ram mi la White Army. Ram mi la White Army mäni ni jɛn puɔ̱ny nɛma bo̱n inan inɛn yɛnɛ. Kɛn diaal bikɛ yɛ nap kɛ ci ji̱n. Ɛn nɔmɔ derɛ la kumɛ mi dee na wä kɔrɛ bi raan ɛ go̱r bɛ gaat kɛ bɛ kɛ tim kɛ jɛ. Raan gua̱a̱ny nyuuridu ɛ jɛn number one. Gua̱a̱ny nyuuridu ɛ jɛn number one. Cäŋ ti kä party mi ti thi̱n mi cɛ cop duel muɔɔr. Ɛn ɛ ɣöö ji̱n ɛn ɛmɛ i̱ mi näk ciëndu la kui̱th rɔɔdu jɔk. Kɛ ɣöö ɛn ciëndu jɛn kualɛ luthni ji̱ gat guur mi te yɛn kɛɛl kä party. Ɛn ciëndu jɛn kualɛ luthni ji̱ kä kua nhɔkni ji̱ ɛ wur jäŋä. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ ti kɛ naath mi ŋäc jɛ thilɛ ji̱ naath cɛ i̱ dee nhɔk. Mi ŋäc jɛ thilɛ ji̱ naath cɛ i̱ dee nhɔk. Yɛn ka̱a̱t kɔn la caap ti nyuur raan kɛ nyuur ɛ kɛ ka̱a̱t ɛ kɛ ɣɔ̱ɔ̱kɛ. Ɛ yɛ caap ban nyaŋ ti thil guɔ̱r. Ti ja̱rkɛ ni ŋa. Sorry. Ca ŋä yɔ̱ telephone ci ca bakɛ cɛ rɔɔdɛ dee gä. Ruac ɛmɔ jɛn ɛn te thi̱n ɛmɔ yɛn ciɛ maar diaal kɔn ti li̱eŋ. Nɛy ti ti kɛ nɛy ti la̱t kɛ ni nyin kiɛn ɛ kɛn kä nɛy ti kɔn ɛ ka̱pɛ yo̱o̱r rɛydiɛn kɛ nɛy da̱a̱n diɔ̱k kɛ rɔɔdiɛn. Ɛ kɔm mi ci na duny nyi rɔl ɛ cɔal kɛ Bol Nyääk, cɔal ciɛ ku duɔ̱r ɛ cɔal ɛ Mak Bol Makuëëc. Cɔal ɛ Bol Makuëëc kɛ wur mi cɔal kɛ Gat kɛ Tut Ciɛk. Ɛ nɔ, ciɛ maari, wayɛ guɛyɛ kä. Ɛn ram mi cieŋ ni niɛm puɔ̱ny ŋa̱t kä niɛm wi̱c Thälpä, wi̱c nya Thälpä. Li̱pɛ lön wä wi̱c Garaŋ. Cɛ dee ca nɛn yɛ kɛ jiɛpdɛ. Kɛ wur mi cɔal kɛ Gat Ko̱r Gatluak kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Dee yɛ kua̱ wawa mi Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ mi ci rɔɔdɛ jiɛl a ɣöö i̱ jɛn i̱ thilɛ riɛm kɛ Lɔw. Ci Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ rɔɔdɛ kɔn rɛy dɔŋädɛ. Kɛ nya̱k kä kɛ kɛn Riɛk Macar ma kän ni a kuäär kä Junub. A ba kulɛ wä lɛl bɛ bä tekɛ nyakɛ ciɛ mani bɛ dee lo̱ bɛ kulɛ no̱o̱ni ciɛ mani puɔ̱nyni ciɛ mi lat kɛ ciɛ mani Riek Machar. Riek Machar ŋä nɛn mi lat kɛ ciɛ mani kä gaatkiɛn diaal kɔn tekä politik kɛn diaal kulukum. La ri̱t kɛ ni kɛ kɛ mal kɛ ɣöö kɛn moc kɛ ni kɛ kɛ kumɛ do̱l ri̱t ni kɛ kɛ mal a thil lia̱a̱. Ri̱t kɛ ni kɛ kɛn jiök kɛ kɛ wanɛ kɛ kumɛ ni mɛ la ɣöö bikɛ nyuur thi̱n ka bɛ lɛr mäni ci thar pampers li̱w. Thar pampers mi wee wä li̱w ka bɛ li̱w thi̱n ba bikɛ lɔ kɛn diaal lɔcdiɛn ni nɛy ti diaal kɔn wi̱c jiɛn ni do̱l ba lakin lɔcdiɛn ni mi yiɛn. Ɛ yɛn ni lɔk ni gatdiɛn. Ciɛ cieŋ. Ca mi ca ŋa̱c ɛ gɔaa wee jɛn puɔ̱ny nɛn duɔ̱ɔ̱r tɛɛkɛ mi nyan ji̱ mi ji̱n good politician ciɛ ji̱ ram mi ca ŋi̱eec. Ɛ ji̱ raan military mi thuɔ̱ɔ̱m mi ca ŋi̱eec la jak i̱ cap kä ba rɔ kɔa. Ni mɛ ku kɔn nyieny a jalap la jak i̱ cap kä ba rɔ kɔa la jak i̱ cap ku bikɛ nyuur ko̱ thi̱n bi cap ku nä ko̱ cap ku kɛn cio̱ku. Mɛ la riŋ kɛ na bi na riŋ ni kä cap bä la nya̱a̱k kɛ ni ji̱ ko̱ ŋäc jɛ gɔaa wee ji̱n ba ji̱ kulɛ lɔ yuɔr piny. Ɛ jɛn ɛ lat kɛn ɛmɔ. Lakin mi ci Riek Ga̱a̱c Ko̱c cɛ kään kään ɛ ŋi̱i̱c. Yɛn gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat lɔɔkä ti la ca. Bia rɔ bi yua̱t kɔɔr ram mi cam salary kɛ ti cäŋ ni raan kään ɛmɛ gui̱l. Thɔr Riek Ga̱a̱c mi ci wä thi̱n ɛn tämɛ kä Jubɛ mi ca ji̱ moc kɛ ŋua̱a̱r kɛ ni da̱r rɔ diɔ̱ŋ ni lɛ ji̱ tu. Riek Ga̱a̱c ciɛ jɛn ɛ ci gaat däman tu cäŋ ɛ. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö gaat däman ɛ na̱k kɛ kɔɔr ɛ cäŋ ɛ wä cɛ kɛ tu. Ŋäc yɛn ɛ liŋ yɛn ɛ nɔmɔ. Ɛŋu tuuk kɛ mɛ kä däman. Derɛ wä käm ni gat lɔkä mi bä kä Nyirol, derɛ wä käm ni gat lɔkä mi jiɛc thok duel mi dɔ̱diɛ. Riek Ga̱a̱c cɛ gaat däman tu cäŋ i̱. Ji̱ wä na bialɛ jiɛn cäŋ cäŋ ɛ ca mɛ a gua̱n in kulɛ ni ci nɛy diaal duŋ wan ben cäŋ cɛ na ji̱ cieŋ thia̱a̱ŋ. Bialɛ wä Boor bia wä te thi̱n. Gaat däman ɛ na̱k kɛ cäŋ ɛ kɔɔrɛ. Ɛŋa mi bɛ wä rɔm ni jɛ kɛ yɛ kɛ yio̱o̱k kɛ te kɔn tekɛ jɛ. So go̱r wä bia mier. Yɛn gaat lɔɔkä ti kɔn in cal kɛ caap ciek kɛ yɛn gaat tin kɔn in kualɛ no̱ŋ riɛk i̱ wä na dhɔr ciɛn da̱k bi na wä pua̱t thi̱n kɛ ɣöö ka̱n wuröör waŋ. Kɛ ɣöö ka̱n yuay waŋ mi ŋa̱c kɛ jɛ wä dee lɔ wä tua̱t thi̱n. Ɛ jɛn ɛ wa nyääk. Wa ɛ nyääk kɛ ɣöö ka̱n yuay waŋ ɛ jɛn ɛ lo̱k lɔc naath. Wä gat ko̱r gat lɔɔr rɔɔdɛ gaŋ kɛ yɛ bɛ salary kɛ bɛ wä kulɛ käp nhɔk yɛn ɛ. Bia nhɔk ni jɛ rɔy jiääk ɛmɔ. Bia nhɔk ni jɛ. Wa yɛ dal waw yɛn caap ti nyuur ram mi kɛ nyuurɛ. Ciɛ jɛn wuni. Gɔaa ni lia̱a̱ mi dee ran ɔ nɛn ɛ gat Bo̱rä kä ɣöö deri nɛn ɛ gat lɔɔkä. Yɛn te diaal a tɔ̱ tin kɔn ɛ muɔc kɛ kɛ riɛk ɛn tämɛ kɛn ɛ ti̱ti̱ yɛn diaal kä yɛn ɛ ri jäl yɛn ɛ kɔ̱a̱ li̱eth jäl yɛn ɛ ŋa̱th li̱eth. Thil ram mi dee yɛ mɛ i̱ luäk kä kɛ. A cäŋ ci ko̱o̱k kac raan run iŋä raan ma bo̱o̱th dhɔl dee i̱ liɛc caŋ inɛ ja̱ŋ ja̱ŋ dee ji̱ liɛc caŋ inɛ. Rɛ wee a duaar nan ni ciɛ man dee raan a moc kɛ gua̱a̱. Liɛp aŋa mäth thil ram mi a ciŋ a duɔ̱ŋ ŋa̱t kä na kap nhial. Thilɛ ram mi dee yɛ moc kɛ mi cam yɛn a mi ciël iŋä ji̱ raan ma bo̱o̱th dhɔl ca kɛ luth min te ikɛ. Kɛn min te ikɛ ca kɛ luth. A kualar yɛn i̱ gɔaa. Bi rɔɔd wä yat kɔɔr yɛn i̱ jäli kɛɛl kɛ la ŋa. So ruac mɛ jɛn an go̱o̱rɛ bä la̱r yɛ yɛn ɛ kä diaal yɛn a guur gua̱a̱ mɛ wee jɛn plan ɛn ɔmɔ kɛɛliw. Duɔl yɛn ɛ ca duɔl ɛ kɛn ca duɔl bi na wee rɛy ciɛnda. Anytime soon kɛn dee kɛ wä pua̱r wä ciɛnda kɔ bi liak kulɔ di dhɔr ciɛnda ɛ plan. Mi a diaal kɛn ɔmɔ ma bo̱o̱th dhɔl. Kɛn ɛ wur mi cal kɛ wäl nyä. Ɛ plan mi ca diaal kɛ kɛn mɛ wä bi liak wä di rɛy ciɛnda. Ca mɛ lɔcdiɛn kɔ kɛn kɛn dhɔr ciɛnda nyä. Kɔ ka̱n riɛk yuɛ a ka̱n a waŋ. Ca mɛ lɔcdiɛn. Nɛy ti ji̱ nyäk kɛ ti go̱r kɛ nɔ dee dhɔriɛn dee rɛ da̱k. Kɛ nɛy teti. Kɛ nɛy ti teti nɛy tɔ. So nɔmɔ jɛn an a bä pek thi̱n kä riet kɔn wek kä yɛ lɔ. Mi dɔ̱ŋ diɛn information mi wek kä Ruth Nyalel. Ca ŋä yɔt kä ram kɛl kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱n ni gi̱eŋni ciɛ guɔ̱m ɣɔ̱ɔ̱t. Ɛn ɣöö jɛn a ruac yɛ dan ɛ liŋä mëë lat kɛ kɛn ɛ cäär cäär ti kɛ ɣöö kɛn ɛ cikɛ duɔl. Ca la̱th lät ɛ kɛn. Ca kɔn jakä na ro̱l kɛ wa̱a̱cni. Rɛy wec te kɔn thi̱nɛ. Ti kɛ naath kä Sweden Nyalel. Riɛl rɔɔdu kä. An ta̱a̱ kɛ naath kä UK gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱nɛ. Ta̱a̱ kɛ nɛy ti ca riɛl kä ti la nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ti a pɛy kɛ yio̱w. Ti go̱r kä jɛ kɛn ɣöö dee raan bɛ la̱t ni mi ciek kɛ ɣöö jɛn mi wee jɛ wee cɔl bɛ i̱ cɔl kɛ ciöt mi ciek cio̱l ɛn ji̱ gatdɛ. Yani bɛ i̱ cɔl kɛ ciöt mi ciek cio̱l ɛn ji̱ gatdɛ. Bia wä ma̱a̱th kɛ pi̱w kɛɛl kä bɛ ci wä la̱t ɛmɛn go̱o̱rɛ wä bɛ la̱t. So ba kɔn nä la wee jɛn go̱r kɛn jɛ ba kɔn poison. Ti rɔɔdu Nyalel kɛ jalɛ jɛl kɛ ji̱. Ca kɔn jakä naath. Ca lar ŋa guɔ mɔɔt ciɛ ram kɛɛl cɛ ŋa jiök ɣöö yɛn ɛ Nyalel. Go̱r kɛ yɛ. Yɛn ɛ Nyalel ca jakä naath ti ca pɛy kua̱r te yɛn thi̱n ɔ. Ba kɔn ɛ kɛ kul bi la bat cɛ bä pɛn. Go̱o̱r ni jɛ ɣöö ba lar ji̱ Nyalel kɛ ɣöö bi rɔɔdu tit kɛ gua̱th tin kɔn dɔ̱ŋ la jeli thi̱n. Ŋänɛ mɛ kuay ca ŋa̱c niɛmɛ kua̱t tëë ni rɛy wec mɛ ta̱a̱ thi̱n a thilɛ ni ci ŋuan kɛ rɛy ti kɛɛl ti kɔn ɛ jek kɛ kɛ. Ni mɛ bakɛ nyuɔ̱ɔ̱rä kɛ nyuɔ̱ɔ̱rä. Ka rɔɔdɛ ni mat rɛy community kädan. Ɛ ɣöö ba ŋä jiääk kɛn dɔ̱ŋ kɛ kɛn ɛ tiɛ kɛɛl ɛ kɔn ni jiäk kɔn ɛ kɛ. Dɔ̱ŋ kɛ kɛn kɛ kɛn kɛn ba lar ɛ ɣöö nyandɛ wä ja̱a̱. Mi waŋä wä jiääk kɛn dɔ̱ŋ ba ŋä jiääk kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn ɛ ca la jiääk kɛn cu ɣöö ba ŋä jiääk kɛn yaŋ bi jiääk kɛn. Dee kɛn ɛ la̱t kɛ ɣöö kɛn mi wa wä la̱t ɛ kɛn kɛ lueŋ. Dee ji̱ luɛŋ a kɛn. Ti rɔɔdu nya leel. Kɛ ɣöö ci bi ben nɛy ti ci maar kɛ ji̱ bi ben ji̱ maar i̱ kɔn. Kɛ nɛy ti kɔn a maar kɛ kɔn. Kɛ kɛn kɔn a ba raan ba ja̱. Ŋäcni ɛ gɔaa wee ro̱l an cɛ jiäk kɔn nuääri. Cu jɛ yiäk ɛlɔ̱ŋ rɔy mi ci ŋa̱c jɛ gɔaa wee wee mɛ security dee jɛ ciek ɛ ta̱a̱ Africa. Ciɛ jɛn. Ŋa̱c jɛ wee bumɛ tet in wee jɛn dee raan duɔ̱ɔ̱r dee la ro̱l ka wa̱i̱ni ko ɛn duɔ̱ɔ̱r security bumɛ. But ba wä jɛ kɛ jɔa ci duɔ̱ɔ̱r cɛ la too late. Ti dee gɔaa kɔn nɛy ti kɔn ca jɛ kä kɔn kɛ ji̱ maar i̱ kɔn. Ca jɛ kä ji̱ maar du puɔ̱nydu ji̱n. Kä ca ŋä jɛ kä ji̱ maar dä. An cɛ gɔaa puc bɛ wee jɛn i̱ ca liŋ rɔy mi ciek kɛ wee nɔ. Ram mi lar jɛ ŋa̱ ram kɛl mi gɔaa mi ŋäc jɛ mi lɛ rɔɔdɛ, ŋäc jɛ mi lɛ rɔɔdɛ. La wee cɛ lɔcdiɛn cɛ tɛm. Lɔcdiɛn cɛ tɛm. Lɔcdiɛn cɛ tɛm. So rɔy mɛ jɛ nan dee riet kä dee kɛ guɔk kɛ jɛ kä bɛ rɔɔdɛ ku ga̱r raar yɛn i̱ diaal kɔn la liŋ. Especially Lou Nuer community. Lou Nuer community ni kä ni di dit la bɛ wäŋkun. Min ci wä rɛy dhɔaaran ɛ täämɛ. Lunyɛ kä kɔn. Kä lunyɛ kä kɔn no̱o̱ŋ ɛ gaat kɔn ɛ kɔn ɛ te kui̱ Salva Kiir Mayardit. Gaat kɔn jäl kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit kɛn diaal ca rɔ̱diɛn ŋɔɔr li̱th kä go̱rkɛ jɛ cikɛ bi li̱w kärɔ̱. Go̱rkɛ jɛ go̱r kɛn bikɛ li̱w kɛɛl kɛ gaat kɔn cɔal kɛ bi li̱w kɛɛl kɛ Lɔw. So jɛn guam bi rik rɛ peth in a can bä inɔ rɛy kɛ wä ciɛ go̱r wä te rɛy rien diaal kɛ kä läri tɔtɔ. Mi tɛk kɛ ram mi go̱r wä bɛ bɛ rɛy ciɛ kɛ däman na däman nyaŋ ti kä adin ku bɛ rɛy. So kuɛ accept kui̱du ci nɔ rɛy. Yeah. Brother Manyaŋ ti kä Adiŋ mi wä wä kään yɔ wä ni rot ji̱ wä pen ben. It's okay kä bä rɔɔdɛ cu ga̱raar. Thank you so much, Brother Andrew. Thank you. Thank you. Okay. Manyaŋ can, I think network tekɛ problem. Yɛn ci ɛ mar diaal. I think tekɛ problem. Ba gɔn go, okay. Jɛn cɛ bi nɔrɛ. La pɛ cäŋ ɛ dan tɛkɛ ti cä yɛn ɛ jɛ. Tɛmɛ la pen ɛ na ben rɛy sometime. Wow. Unable to add. Baba ran lel la ɣöö tämɛ jɛn la jiöŋ unable to add. Baba ran lel mɛni loc raar bi kul wä luny rɛy. Pec cäŋɛ dan tɛkɛ ŋa̱t kä kɔn diaal ci add, ci kä adding. Baba ran lel mɛni loc rɛy. Mɛni loc raar bi kul wä luny jɔw. Kɔn diaal ci kä adding. All right. Kä cäŋ ɛ dan a cɛ dee tekɛ problem tɛkɛ ti ŋuan a cɛ yɛn kä thi̱n tɛmɛ la pen na ɣöö dee kɛ bɛ rɛy. Ɛn ba lɔ wä nyɔn ni jɛ kɛ ma luɔnyä jɛ. Ya kɔn diaal cɛ pel. Ya kɔn diaal ci pel a. Ya. Ya wä jɛ guɛyɛ wanɛ mɛ mi wara nɔ nɛn ba ɣaat. Cä yɛ nɛn kui̱dä bä cäŋ dee yɛ ɣaat mal mi gɔaa lä malɛ. Jackson malɛ, mal mi di̱i̱t malɛ. Ya kɔn diaal ci dee wanɛ wä dee ji̱ nɔrɛ yɛ. Ba lo̱kɛ, I don't know why. Lo̱kɛ la pec cäŋɛ dan ca yɛn kɛ kɛn ti la dan tuɔɔk thi̱n. Tɛkɛ ti cä lɛɛl cäŋɛ dan ca thɛt thi̱n. A cäŋɛ jɛn go̱o̱rä ma tɛt ti bä wä jɔl kɛ luɔ̱ny ba den. In ciɛ mari diaal kɔn go̱o̱r bɛ rɛy mana baba ran lel. Baba ran lel. Cɛ nɛn ba kä list gua̱a̱th mɛni cäŋ dee yɛ kulɛ nɔ. Wow. Okay. Okay, thank you, thank you, cɛ gɔaa raan, kɔn diaal, cɛ gɔaa. Ŋäni ca jɛn ca liŋ. Kä ŋäni bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raan wec gua̱a̱, rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raan because tɛm pen ana bɛrɛ. Yeah. People of Australia, thank for watching. Brother, ci lɔcdä tɛth. Yeah, ci lɔcdä tɛth. Thank for watching. Nɛy diaal kɔn te kä Australia. Ci lɔcdä tɛth kɛ guey. Guey yɛn ŋa. Mani ji̱ Panyijiar County. Panyijiar County mi nan ciɛ nir. Thank you. Thank for watching. Tha ruac ni nan nɛn yɛ te yɛ ruac man mi gɔaa lɔŋ, brother Gatwec. Okay. Mɛ cɛ lɛ ma dɛ tɛkɛ ŋa̱t kä. Nɛy tëë kɔn tëë cia contribution cia lar kä liɛpä. Yɛn nɛy tëë kɔn tëë cia contribution cia lar cuɔp ŋä lɛr. Cuɔp ŋä lɛr la contribution an kanɛ gɛ because mɛ go̱r kɔn ɔ ba lat kanɛ lat ŋuɔ̱tdɛ. Yɛn nɛy tëë kɔn tëë cia rɔ duɔ lar cieŋɛ dan ti tëë ciöt kun tëë kɛ please, please.